Bakunzi ba Ghost TV, ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho mudukurikiranira muherereye. Claudine Wingabiye nije ndiko ndabashikiriza ikiganiro c'abana bita Teen Time. Aha rero nkaba nashitse kuri terrain aho bita Place de l'Independance, mande ya Pagdas, aho tuza guhura n'abana benshi cane bo mwibarabara batuyagira imibereho yabo. Aha rero tukaba tubafise, batubwire amazina yabo. Witwa? Shimirimana Fabrice. Nawe? Ndayishimiye Jean. Ndashimiye Jean na Shimirimana Fabrice. Fabrice. Bari ngaha kugira batubwire ingene babayeho. Shimirimana Fabrice, ufite imyaka ingahe? 14. 14. Urafise abavyeyi? Fise papa. Ufise papa? None murabana? Ya. Oya, yagiye ku wundi mugore. Yagiye kundi mugore? Eh. Uribana rero? None kubera kuri ngaha? Ndi ngaha. Naje kurondera amahera yo kurya. Waje kurondera amahera yo kurya. Hama nawe? Jewe. Je ndafise bo. Imyaka ingahe? Jewe. Eh. Mfise imyaka 15. 15. Bahehe? Jewe. Mba mu Kamenge. Ubana n'abavyeyi? Mbana na papa wenyene, wundi mama nawe ari Gitega. Ye, none kubera kuri ngaha? Jewe. Je nariko ndatembera. Wariko uratembera? Eh. Ah, none byagenze neza? Niko kweli. Ufungura gute iyo uri ngaha anye, bigenda gute? Ndakora. Urakora? Eh. Ukora iki? Ndarondera amahera. None ni gute uronka ivyo gufungura? Ndose amahera ndaye mu buyenzi kurya. Uyaronka gute? Ndasaba. Tubwire rero Fabrice, uronka amahera gute, ivyo gufungura gute iyo uba uri ngaha anye? Jewe. Je harya nja kw'iferuje nkasega. Ugasega? Eh. None iyo usavye uhora uronka? Eh. Ni hari igihe ubura? Rimwe rimwe. None iyo bishitse ukarara mw'ibarabara uvyifatamo gute, ntabwo bugira? Ubwoba? Eh. Ntabwo bangira kweli. Tubwire nawe, iyo bishitse ukarara mw'ibarabara bigenda gute? Ntiwumva ubwoba, ukagira ubwoba nyene? Je ubwoba ngira ni ubw'abapolisi bakora badufate bakaja kudufunga. Abapolisi barabafata? Eh. Eh? Nibwo bwoba bwonyene ngira. Birashika ukarara mw'ibarabara none? Eh. Eh? Birashika rimwe rimwe. None ni igiki umuntu yobakorera kugira mushobore kuva mw'ibarabara, mugende kubana n'abavyeyi? Ko mwabwiye ko mufise abavyeyi, mubane n'abavyeyi banyu. Ariko nk'umutahe afise umutahe wo kudandaza. Uretse umutahe woca uva mw'ibarabara? Muga si bose barigihe abo burya n'abafise umutahe wo kudandaza no kuwukoresha. None nka wewe uretse umutahe woca ukora iki? Nogira ibotike. Tubwire wewe, ni igiki umuntu yogukorera kugira uve mw'ibarabara, ureke kuza urasega kurara mw'ibarabara? Ni igiki umuntu yogukorera? Jewe wonjana kw'ishure. Ugiye kw'ishure woca uva mw'ibarabara? Eh. Ni igiki none cabatumye mwumva ko mwoja mw'ibarabara mugasega ubuzima bwo mw'ibarabara, muza murarara mw'ibarabara? Ni igiki cabatumye? Jewe ikintu cantumye, jewe mama yarapfuye, papa acagenda gutora uwundi mugore. Sinoguma muhira ndi jenyene, nca ndiyobera mw'ibarabara. None wundi mugore ntiyaragutunze, papa wawe ntiyaragutunze? Ni igiki catumye uhava exactement? Wahavuye kubera mama wawe yapfuye? Habaye iki? Ntabwo twari tubana n'uwo mugore. Mwabana na papa wawe? Eh. None papa wawe ntiyaguha ico wifuza? Oya. Wahisemwo ubuzima bwo guca uja mw'ibarabara rero? Eh. Okay. Tubwire wewe rero, ni igiki catumye uja mw'ibarabara, siko ukumva ubuzima bwo mw'ibarabara nibwo bukuryoheye, kandi watubwiye ko ufise umuvyeyi? Jewe. Je numva narimbaye kwa mama, mama nawe nibana n'uwundi mugabo. Jewe cyo mbona umenga mama nawe ndiko yarafise inda, umenga nawe ndiko ndamugora, afise abana, umugabo we bagiye kumupfunga. Mama mbona turya nabi. None nacyo ntabwo kuza ndajyana n'abana bamwe baba tugiye kurondera amahera. Cyo ntera batera banzana ino. Kwanza nanjye ino nari ndi ofisi ya papa. Nanyigishika rero uko bari babambeshe ngo yarimutse. Nshitse twahuye n'abandi bana. Gusa duhe n'abandi bana ndamara iminsi myinshi tubana rero mw'ibarabara. Buce barafata baja kumfunga. Gusa ndumvira kuno notaha muhira. Mama wawe none ntahora akubaza agakuru canke? Mama wanje, je mama wanje sinomesha ngo ni ingorane ziwe. Nuko tuyafise ukuntu twokwifasha. We wabonye ingene mubayeho, mama wawe afise abana benshi, afise n'inda, uca uhitamwo kuja mw'ibarabara. Urumva je ukuntu vyagenze twaguma tujana n'abana kurondera amahera. Ukabona nyene urose amafaranga vyokunezera ugumye mw'ibarabara canke ni kubera wabuze ayandi mahitamo? Je nari nje kwa papa. Je nari nje kwa papa muhira. Ino. Umugabo ubana na papa wawe? Oya. Ubana nande nawe? Naba. Ubana nabo bandi bana? Bihora bigenda gute none iyo wabuze amafaranga, iyo wabuze ico gufungura, umunsi wawe uca ugenda gute? Urumva rero kubera abari bakundana nabo bankana. Iyo muhuye n'umugenzi wawe mwiza araguha, n'uwundi cyangwa adafise akakwima. Urumva rero abana bo mw'ibarabara barakundana, mu gihe umwe yarose arashobora guha uwundi atarose. Si bose baguha. None nka wewe iyo warose abandi ntibaronke, uhora uha ko abandi. Ariko nyene twebwe tuba tuyize nk'abo, nk'uyu n'urya n'urya n'uriya, twebwe turahana. Urumva n'uyu mugenzi wawe nyene muramuhana. N'uyu nyene. Mufise imitima myiza rero. Wewe bigenda gute urose uhora uha ko abandi? Je nta n'umwe makuba nta n'umwe nazanye. Nta n'umwe uha rero. Gusa nawe niyo wabura uzobura n'umuntu agufasha nawe. Uca uvyifatamwo gute? Jewe? Nifatamo neza. Uca uvyifatamwo neza. Biramaze gushika ukiriga ubusa? Bica bigenda gute none? Jewe? Canja muri Asiatike. Muri Asiatike kugira iki? Gusega inge. Mwakoze kubana natwe, tunashimira cyane abana ingene bashoboye kutuyagira iby'imibereho yabo, agateka kabo n'ivyo bakeneye. Agateka k'abana rero nahanje ho kugakingira, nahawe naha twese. Merci beaucoup.